Azul fell-awen, nettawi-d kif tikwal, ad nettawi udmawen iqbayliyen yessefraḥen, yella wawal s teglizit qqaren-as success story, d awal i ḥemmlen aṭas dagi di Lmarikan, u nekni d ulaxar ad nzux s wayla-nneɣ, s Iqbayliyen, Tiqbayliyin, Imaziɣen s umata, anda ma llan wigad i irebḥen di tudert, wigad i irebḥen u serbaḥen taqbaylit, s rrbeḥ-nsen, u nawi ass-agi yiwen umedya, nekcem-d, yerḍa-nneɣ-d ar daki anda akka yettidir, d amecwar yessewhamen, d amecwar i ad ken-iɛeǧben mliḥ mliḥ, u ad akken ad twalim amek akka di rrbeḥ-ines yewwi-d rrbeḥ i teqbaylit. Waki d Ḥmimic At Lmulud. Aql-aɣ tura deg lbiru-ines anda akka ixeddem di tneɣleft n temsal n berra, neɣ ayen neqqar daki di Lmarikan, US State Department, neɣ agezdu n wanek, le ministère des Affaires étrangères, akka i s-qqaren di Lmarikan, d yiwen n sservis, deg-s umi qqaren FSI neɣ Foreign Service Institute, d asuddu n ssrabes icudden akk timsal n berra, ladɣa netta ixeddem deg uḥric n wayen neqqar idles akked tutlayt. Waki i tikkelt nniḍen ad s-iniɣ i Ḥmimic At Lmulud. At Lmulud, twalam, d isem-is unṣib, akken kan i d-yewwi la citoyenneté américaine, yeffeɣ s tagnit i wakken yuɣal-d ar yisem-is aneṣli aqbayli, Ḥmimic. Neɣ akka, a Ḥmimic? Akka i yella lḥal. Ḥmimic, Ayt Mulud, umbeɛd asmi d-wwiɣ akka d-tenniḍ taneṣlit, la nationalité américaine. Donc, taɣawsa tamenzut i xedmeɣ, uriɣ isem-iw s teqbaylit. Ḥmimic At Lmulud. D amedya, d amedya, akka twalam. Ḥmimic, tadwilt-agi, bɣiɣ ad s-nruḥ kan, am akka, s leɛqel kan, ad nezwir si taggara, ad nruḥ ɣer deffir, mačči akken nuɣ tanumi, si tazwara ar tura. Tura, d anwa-t Ḥmimic, d acu ixeddem s telqayt, uqbel ad nruḥ s amecwar-ik, ama deg unnar asertan, deg unnar n yidles, deg unnar n tmusni, axaṭer d amusnaw i telliḍ, deg unnar daɣen n tmedyezt, axaṭer d amedyaz i telliḍ, a wi yufan tura d acu-t Ḥmimic At Mulud. Tura, Racid, ad newweḍ 15 iseggasen seg wasmi xeddmeɣ di département d'État des États-Unis, donc c'est l'école i yeqqaren akk les diplomates américains qbel ad ruḥen ɣer tmura n lberrani. Donc, sɣarayen akk tutlayin, tutlayt i tzemreḍ ad txedmeḍ tella dinna. Nekkini taswiɛt-agi selmadeɣ tafransist, u daɣen mačči selmadeɣ kan, je suis aussi testeur, examinateur, donc testeur, examineur, c'est-à-dire, ma kfun leqraya-nsen, en général, ttɣimin 6 wagguren. Mi kfan 6 wagguren-nsen, ilaq ad sɛeddin l'examen i wakken ad ruḥen ar tmurt n lberrani. Ilaq-asen un score, en général, ilaq ad d-awin 3 di speaking, 3 di reading, ça veut dire di tmeslayt akked leqraya. Donc, akken d-nniɣ tikwal xeddmeɣ, ma ur sɣaray ara, xeddmeɣ d testeur, c'est-à-dire nekk i yettmeslayen yid-sen, neɣ xeddmeɣ examineur, c'est-à-dire nekkini i, amek i qqaren? I yessewjaden ikayaden, les examens. Exactement. Donc, l'année ma taggara l'examen-nsen, ilaq ad xedmeɣ rapport. Atan. Wagi, nnig daɣen lxedma daxel lakul, xedmeɣ des immersions linguistiques. Ruḥeɣ sin iberdan à la Martinique, c'est une petite île, akken qqaren département d'outre-mer n Fransa, avec mes étudiants. I snat tikkal qqimeɣ 2 smanat. Daɣen, yiwet n tikkelt, snat tikkal ruḥeɣ ar Fransa akked les étudiants daɣen. Pourquoi ? Parce que les immersions linguistiques ttɛawanent mliḥ. Xaṭer ayen i zemren ad t-id-ḥefḍen di 2 smanat, ça remplace ayen ɣran 3 neɣ 2 neɣ 3 wagguren. Xaṭer, tu vois, c'est une immersion, xaṭer ffɣen ar berra, heddren d lɣaci. U yerna di Fransa, l'ambassade des États-Unis n Marikan, xaṭer tikkelt ruḥeɣ avec une collègue, donc fkan-aɣ snat les salles daxel l'ambassade, nesɣaray, ṣṣbeḥ nesɣer, tameddit nxeddem des sorties. Wagi di Fransa, wagi. Di Fransa. On a eu la chance et l'occasion, nruḥ à l'Assemblée nationale, nruḥ à le Parlement, d'ailleurs, une, cfiɣ asmi yella Manuel Valls, asmi yella, d aneɣlaf n temsal n daxel. Yella dinna yeḥḍer, Ségolène Royal, u yerna, nak, lemden, les étudiants lemden s tɣawla, ma d agella, ils sont, c'est-à-dire, dans les milieux i yettmeslayen tamsalt-nni ad teḥfa. Inelmaden akken les étudiants, d wigad i d-yettuɣalen plus tard, les diplomates, les diplomaticiens, d keččini, ẓriɣ belli ffɣen seg ifassen-ik, les diplomates i yettwassnen, ufan dinna kra seg-sen, ma ulac aɣilif. Mačči kan d ijdiden. Xaṭer ad d-teddmeḍ yiwen n diplomate tura. Ad s-nini han ixdem di tmurt n Rrus. Asmi ad d-yuɣal, ad tceggɛem s n tmura yettmeslayen tafransist, les pays francophones, ama di l'Afrique, ama di l'Europe. Donc, ilaq ad ɣren da. Ɣas sɛan 10 ans, 15, 20 ans d'expérience, mais qbel ad ruḥen ar tmurt, ilaq ad ssnen tameslayt. Ar tmurt nniḍen, anda i tutlayt nniḍen, ilaq ad meslayen, c'est la va-vite, ilaq ad ten-tformiḍ rapidement di tutlayt-nni. Tura, wigad yettwassnen, tlata les ambassadeurs i d-iɛeddan si Lezzayer, ambassadeur, ambassadrice, ssneɣ-ten i tlata. Sin deg-sen, Henry Ensher, en 2010 à peu près, akken-nni. De 2011, 2012, donc yeɣra ɣur-i, yuɣal seg iruḥen ar tmurt n Lezzayer. Dari mani zemreɣ ad ruḥeɣ ar tmurt, yiwwas usiɣ ɣer din. Yerḍa-yi-d la résidence-ines s axxam-is. Dinna di Alger. Di Alger. Imar-nni yemma akk s lwehm-nni ulan daxel n tkeṛṛust berra. Tella yiwet qqaren-as Elisabeth Aubin, elle était chef de mission, qqaren-as DCM. Imar-nni tella DCM. Yuɣal tekcem dans la résidence. DCM, ma ulac aɣilif, nitni d acu-t, l'acronyme-agi DCM. Ini-t-id acu-t. Yeah, c'est juste chef de mission. Chef de mission, yeah, chef de mission. Yuɣal tekcem-d, tenna-yas: "Monsieur l'ambassadeur, la famille n Ḥmimic attan dahi daxel n ṭumubil, sekcem-ihen-id." Bac kan ad teẓrem belli Elisabeth, nettat i yuɣalen l'ambassadrice n Lezzayer. Kemmel. Yuɣal, mi nekcem, ass-nni Henry Ensher weḥd-s i yella dinna. Tameṭṭut-is d anṣarex, asmi tella dagi di Washington. Yuɣal nesteqsa Mhenni Usen akka cwiya n teglizit, netta daɣen yeɣra taṛumit, mi yemma, xaṭer neqqim din weḥd taswaya. Tella yiwet tmeṭṭut txeddem daxel la résidence-nni taqbaylit. Yerna akk la police i ixeddmen, même di la sécurité n l'ambassade, d iqbayliyen akk. Ur ẓriɣ ara acuɣer. Mi daɣen, seg wasmi yella Henry Ensher, cfiɣ zik yella di Philadelphie, yella di xemsa n Leqbayel. Seg wasmi yuɣal netta ambassadeur, tura il y a plus de 3000 Kabyles di temdint kan n Philadelphie. Ur ẓriɣ ara ma yella, yella wassaɣ. Yella, c'est-à-dire iɛawen, xaṭer ẓer belli Leqbayel d ixeddamen, Kanada daɣen. Déjà privilégié dima Leqbayel, xaṭer ttawin les valeurs universelles n lxedma, n kullec. N kullec. Yuɣal, akka d-nniɣ, ddewren-d 10 iseggasen neɣ d acu, uɣaleɣ, fkan-iyi-d ad sɣreɣ Elisabeth Aubin, tagi yellan ambassadrice. Tuɣa akka. Bien sûr, tecfa. Lxaṭer nekk zik, 10 snin ar deffir, elle était chef de mission. Voilà. Daɣen tura tagi yeṭṭfen l'école-agi, le Foreign Service Institute, c'est comme l'école kan de l'ENA, l'école des affaires étrangères. Ur tt-sɣreɣ ara, mais uqbel ad truḥ ar Lezzayer, xedmeɣ yid-s un entretien, am akken kra journaliste, steqsayeɣ s tefransist ay d-terra. Tfehmeḍ amek? Généralement, xeddmen-as tagi, xeddmen-tt i les ambassadeurs. Mačči akk les diplomates, mais les ambassadeurs, xeddmen-asen daxel l'école, am akka ad k-d-nniɣ, am akken ad terreḍ iman-ik d journaliste, ad txedmeḍ une conférence de presse. Donc, ad testeqsayeḍ acuɣer tḥemmleḍ tamurt-agi, ad truḥeḍ ɣur-s, tfehmeḍ amek? Donc, akka i k-d-nniɣ, même la directrice-agi i yellan zik dinna, ssneɣ-tt. Gar tamawt, tagi i yuɣalen ambassadrice, tezga truḥ ar tmurt n Yiqbayliyen, ahat d ǧi icekmen leḥmala-agi n tmurt taqbaylit. Ah oui, truḥ kan taqbaylit, même lsan argaz-is, iruḥ-d ɣur-neɣ s axxam, yelsa abernus, netta taqendurt Leqbayel, aseggas ameggaz, ruḥen ar taddart-nni, ixtaren abrid le village le plus propre, eh ben, truḥ ɣer din. Umbeɛd, même, tella la vidéo di YouTube, l'attaché culturel di l'ambassade, truḥ ɣer din da, ttruḥun ar tmurt n Leqbayel, yeɛjeb-asen akk lḥal, ẓran akk amek i yella yidles-nneɣ, amek tameṭṭut tesɛa tilelli-ines, mačči am tamaḍin nniḍen, tfehmeḍ? Voilà, nessaram tura ma yella kra xedmen i wakken ad ɣ-ɛawnen da. Twalam, d amecwar igerrzen isewhamen, Ḥmimic At Mulud, d win i yerbeḥ, maca yesserbeḥ tamurt taqbaylit s wallen yesɛa. Tuɣa wi yufan, nruḥ kiki, qbel ad nruḥ amek i d-tewwiḍ amecwar-agi, amek i yella umecwar-ik di tmurt, ama d amecwar asertan neɣ n yidles, neɣ amek i d-tusiḍ ɣer Marikan, acu useggas? Tura akka asmi lliɣ di tmurt, seg wasmi neqqar di lycée, lycée Micli, nna meẓẓiyit. Mustafa Ben Belɛid, tasnawit n Mustafa Ben Belɛid. Ya, Mustafa Ben Belɛid, sina i nebda amennuɣ ɣef teqbaylit. Ur d-nenna ara nsit Ḥmimic, Tasaft, Tasaft Ugemmun. Ya. Taddart n Amiruc, taddart n Ɛumar Ḥmuda, taddart n Mustafa Baca. Mačči d yiwen i d-tefka, neɣ. Voilà. Donc, nekkni seg wasmi nella d imecṭaḥ, cfiɣ aql-i asmi sɛiɣ 12 neɣ 13 n sna, nekkni Tasaft Ugemmun, zik, ma tili tmeɣra, amendayer, tizemmarin, mais acku asmi yezweǧ mmi-s n ɛemmi-s n Ǧaɛfar Uḥyun, win yenɣan meskin deg At Yanni, Ǧaɛfar yella d alemmu di talwit, yettwassen. Asmi yezweǧ mmi-s n ɛemmi-s, iwwi-d Ferḥat. Yecna dinna ɣur-neɣ, nekkni meẓẓiyit. Ferḥat Mhenni, Ferḥat Mhenni. Donc tameɣra-nni ulac tizemmarin neɣ amendayer neɣ ccḍeḥ. Tuɣal c'est des chansons engagées. Ccna atrar, tamḥaddit. Ccna amḥaddi. Donc seg wass-nni kan, un petit peu di le milieu-nni umennuɣ. Donc di lycée neqdec, mkul ma yili le 20 avril daɣen nettruḥu ar Tizi Uzzu, ar Wad Ɛisi, ɣas akkenni neqra ara mliḥ. Yuɣal, nekkini pour moi aussi, parce que ilaq ad wen-d-iniɣ, on nous a imposé une religion, on nous a imposé une langue, asmi nella meẓẓiyit. Donc pour moi, il fallait bien que je trouve un créneau ideg ad skukkseɣ iman-iw si tuccar, l'idéologie-nni. Donc j'étais aussi inspiré par de grands écrivains, philosophes de gauche neɣ d'extrême gauche. Donc ɣef wayagi, asmi lliɣ d anelmad, d anelmad, qqareɣ, aṭas ay qqareɣ, u yerna ad ttemliliɣ d Yanina Baca Mustafa n taddart-nneɣ, il était syndicaliste, mais uqbel-nni, il était déjà di l'ORT, l'Organisation Révolutionnaire des Travailleurs. Vraiment. Icudd ɣer tẓelmeḍt, à la gauche. Donc voilà. Donc seg wasmi akken di lycée, yuɣal après lycée, nruḥ ar Wehran. Di Wehran, mi newweḍ, dɣa dinna ufiɣ Itim Murad. Ilaq ad teẓrem dakken Murad Itim akked Ḥmimic At Lmulud ɣran deg yiwen akkenni uɣerbaz asdawan yettwassnen di Wehran n télécommunication, neɣ akka? Akka, akka i yella lḥal. Mi newweḍ ɣer din, illa, la promotion-nneɣ, illa Mamu n Tasaft Ugemmun, illa Nurdin Ḥareb n Tasaft Ugemmun, illa Yaqub Kessay n Tjunan, Ǧinan Bgayet, illa Yanis Farid n At Ḥelli, neɣ Taṭli neɣ n At Ḥelli, illa Gerbas Yusef daɣen. Donc, akken kan newweḍ kan nemsefham. Di Wehran. Di Wehran, xaṭer ula d nihni ruḥen-d s tiktiwin-nni, ilaq ad nennaɣ ɣef tmaziɣt, imar-nni, bon, tamaziɣt taqbaylit. Acu xeddmen Qbayel imaren? Ttemlilin ddaw yiwet n ṭṭejra, qqaren-as Bob Marley. Ad qqimen din. Acku-is icewwel, ṭṭejra-nni. Ad qqimen ad wten akka cwiṭ ugiṭar, yeɛni ad cnun tuɣac n Ferḥat, tuɣac n Lwennas. Yuɣal nekkni, ilaq ad nsemmer tura cwiya lecɣal. Idewwer-d kan, iwweḍ-d yennayer, neɣ ma d 20 avril, wala d yennayer, iwweḍ-d 20 avril, nruḥ-d ar Tizi Uzzu, ar tesdawit n Ḥesnawa, newwi timzikkent. Bac ad nẓer, acu useggas à peu près? 87. Imi tembawel akk ddunit, voilà. Ddunit asertan, yeɛni, sur le plan politique, ça bougeait beaucoup. Donc, nruḥ-d ar Tizi Uzzu, newwi timzikkent, une exposition ɣef wayen akk yeɛnan taqbaylit, tamaziɣt. Ass-nni ad d-mlaleɣ, dɣa ass-nni bdiɣ ad tt-issineɣ, tarbaɛt n yimsebriden. Ttwassnen. Jeddi Ibrahim akk terbaɛt-is. Umbeɛd, donc, nxeddem, yuɣal nxeddem les expositions di l'université n Sanya. Parce qu'avant, di Wehran. Agi s jmaɛ Leqbayel, en face de l'Institut Télécom, qqaren-as l'ENSEP. C'est l'école i yettsufuɣen iselmaden i yesɣarayen di lycée. Donc, nekkni nruḥ, newwi-tt, nxeddem l'exposition di l'université n Sanya, tettwassen mliḥ, lǧiha n Tettwassen mliḥ. Atan amek yuɣal, Winna ahat d isuraf imezwura, yiwet n tiddukla tameqqrant i d-yekkren seg umennuɣ-agi-nwen dinna, mi qqaren tiddukla n Numidya, anda udmawen imeqqranen i d-ibanen am Ɛebdellah Ḥaman, d tarbaɛt. Kamal Ayt Zerrad d wiyaḍ, kemmel awal-ik. Tura taqsiṭ-agi n Numidya, nella nettnejmaɛ, nessen Dda Ɛebdella At Ḥaman. Netta yesɛa taḥanut di la rue d'Arzew, yettxiḍi. Umbeɛd nekkni nettruḥ di xemsa, di rebɛa, Nurdin, Mamu, Yeɛqub, Farid, Yusef. Umbeɛd kra Dda Ɛebḍella ad d-iffeɣ akka di wala akka, ad isekkeṛ tawwurt, ad nali ar tarict, yesɛa tarict dinna, nettnejmaɛ. Donc, tikti-nni n l'association Tiddukla Numidya. Numidya, teffeɣ-d acḥal aya. Voilà. En 88, 89. Fehmeḍ? Nettnejmaɛ dinna, imar mazal d-teffiɣ ara tdukla-agi. Yuɣal, asmi d-yewweḍ, nettheggi yennayer 1989. Nenna-yas nruḥ ar tmurt ad n-inviti swa Ideflawen neɣ Ddebza, axaṭer mazal nesɛa tiktiwin akk n tiẓelmeḍ. Nruḥ ar Tasaft Ugemmun. Ẓriɣ, nruḥ s axxam n Meṣṭafa, nni-as a Meṣṭafa, Ma qqaren tiki, ugad ur neẓri, Meṣṭafa Baca d ameɣnas ameqqran n tugdut, yelḥa-d amecwar d tẓelmeḍt, yuɣal RCD, yemmut di 94, neẓra mi yemmut di uɣut 94, kemmel awal-ik. Yuɣal nni-as, Meṣṭafa, ma zemreɣ ad d-inviteɣ swa Ideflawen, neɣ Ddebza, neɣ albaɛḍ, akka i qqaren tiẓelmeḍt. Ad nella deg uxxam, nqeṣṣer akk-nni, inna-k tura nwali, xaṭer d yennayer, tfehmeḍ, i d-itteddun, yuɣal yefka-yi-d numéro n Nurdin, Nurdin Amiruc, d Nurdin taddart-nneɣ. Mi k-ẓriɣ di tsertit, ula ḥedd acu i ten-isduklen. Netta yuɣ lḥal déjà mlalen dans un camping, ttheggin les assises, l'UNCB. Nekkni ur neẓri ara imaren. Aya, yuɣal sawaleɣ-d numéro-nni n Nurdin, ma n le fixe, nniɣ-as atan yefka-yi-d Meṣṭafa numéro-nni, ma tzemreḍ ad aɣ-d-terreḍ wagi neɣ wa neɣ wa. Inna-k ihan tura ttwaṭṭfen akk, d acu, izmer lḥal ad d-iruḥ Ferḥat ma iɛeddi yennayer. Eh ben, exactement, cfiɣ neqqim akka yiwet lqahwa, dinna deg ubrid di Sanya, s lqahwa, armi d-yuzzel yiwen uqcic, wala lḥamican, iwweḍ Ferḥat, iseqsa-d fell-ak. Yufa-d lḥal yessen-ik Ferḥat. Non, Ferḥat nekk i t-issnen, xaṭer lliɣ meẓẓiyeɣ. Mi imar-nni, uqbel taqsiṭ-agi ad d-iruḥ ar Wehran, ur nettmeẓra ara, yeɛni, ur yesɛan ara. D acu lḥemmim-is, nnas d nekkini, c'est fait, zik truḥ-d ar Tasaft Ugemmun, 83, neɣ d acu isem-is, Ǧwali, lkuzan Ǧaɛfar. Newwi-as-d la salle, ini-k atan, lukan ci bɣa nexdem telle date, février, les assises-nni, l'UMCB, nebɣa ad ken-id-neɛreḍ. Nni-as ad nruḥ. Yuɣal ass-nni, newwi Ferḥat ar tḥanut n Ḥaman Abḍella. Naqal myussanen ara uqbel. Yerna daɣen Dda Abḍella, iprezenta-yaɣ-d Ayt Ɛemran Muḥ U Yidir. Donc, win i yuɣalen deg umezruy d argaz ameqqran n tegrawla, tegrawla, yuɣal netta d aselway n ACA, neɣ le Haut Commissariat à l'Amaziɣité. L'Amaziɣité, exactement. Donc, dinna yuɣal Ferḥat akk, isem-is, Muḥ U Yidir akk Dda Abḍella, mlalen, qeṣren. Voilà. Wagi, juste, xaṭer meqqer teqsiṭ, yuɣal nruḥ-d ar Tizi Uzzu, fehmeḍ? Neḥḍer, uqbel ad bdunt les assises, deg yiwet la salle ddaw l'amphithéâtre n Ḥesnawa, cfiɣ illa Saɛid Saɛdi, Meqqran Ayt Larbi, Baca Meṣṭafa, yakk d Nurdin. Tameddit-nni, yakk llan warrac-nni imsebriden. Tameddit-nni, décidin ad s-semmin le RCD neɣ le RCDA, c'est-à-dire le Rassemblement pour la Culture et la Démocratie, neɣ le Rassemblement pour la Culture et la Démocratie en Algérie. Yuɣal bdant les assises, cfiɣ ɣriɣ-d la déclaration des étudiants d'Oran, nni-as belli voilà, on voudrait bien ce que le MCB ait une structure. Déjà, on n'était pas vraiment chaud pour la création d'un parti politique. Vraiment. Mais c'est-à-dire, l'idée, ça faisait pas l'unanimité pour créer de la culture, la politique. Mais akken yebɣu yili, non, tura bac ad txedmeḍ, ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ une association, un mouvement, bla tasertit. Déjà, le fait de créer une association culturelle, c'est un acte politique. Kulci icudd. Voilà, kulci icudd. Mais d acu kan, parce que l'UMCB, akken akk neẓra, aṭas n tendances i yellan, la gauche, l'extrême gauche, la droite, kul yiwen d amek. Mais akken yebɣu yili, yuɣal ɣas akken, bon, nekkini, parce que imar i d-kfiɣ leqraya, si Wehran. Fehmeḍ, donc, je pouvais pas, iliɣ deg winna, sɛiɣ une responsabilité de l'URCD, non? Donc, officiellement, ur kcimeɣ ara nekkini l'URCD, d Mamou, parce que Mamou mazal ur d-yekfi ara leqraya. Donc, netta i yuɣalen représentant du parti de l'Oranie. Oui. Aya, ruḥ, ikemmel akken lweqt, kfiɣ-d leqraya, uɣaleɣ, ur xdimeɣ ara directement avec mon diplôme, uɣaleɣ sɣrayeɣ, sɣrayeɣ deg Uqbil, deg At Lɛziz, sɣrayeɣ di Wadnan, taɣiwant n At Budrar. Sɣrayeɣ tafransist. Tafransist. Yuɣal, daɣen imeddukal-iw, yuɣal aṭas imeddukal i sɛiɣ zik, kecmen le PST. Donc, uɣaleɣ d ameɣnas de Parti Socialiste des Travailleurs. Qqaren-d yal tikkelt, parce que ugad ad yettwanna. Voilà, le PST, c'est le Parti Socialiste des Travailleurs. Donc, Cawqi, Ṣaleḥ Cawqi. Donc, nous, on a, nesɛa ara nekk le président, là. C'était, disons, le porte-parole. Le coordinateur. Voilà, le coordinateur. Donc, dinni ssneɣ, di le PST, yuɣal ssneɣ Nabila Ǧeḥnin, i yellan, ad tesgunfu di talwit, ad tesgunfu di talwit, présidente n Tiɣri n Tmeṭṭut, Muḥend Larabi, i yellan tuzdeɣ di Laval. Akka tura, yezdeɣ di Montréal, yella di Montréal. Di Montréal. Donc, aṭas i nelḥa, nexdem aṭas des conférences un peu partout, ama di Micli, ama deg At Wasif, notamment deg Gnufuru, nesɛa dinna une section. Donc, aṭas i nennuɣ akk d ukabar ixeddamen. U daɣen, mi lliɣ akken di le PST, sin iberdan i ruḥeɣ dans des campings internationaux. Di l'Italie, yakk d Portugal. Donc, j'ai eu une invitation par la quatrième internationale. Donc, ruḥeɣ, on Donc, tesɛiḍ tinubga tagraɣlant tis rebɛa. Tis kuẓ. Ruḥent-d akk les organisations, ikabaren n tzelmaḍt, akk l'extrême gauche, ḥeḍren akk dinna, donc, aṭas les conférences i yellan, aṭas les rencontres. U yerna, juste une petite parenthèse, en 2004, cfiɣ ruḥeɣ syagi, ruḥeɣ en Angleterre, bon, la Grande-Bretagne, qqimeɣ 8 mois. Naqal ur ttuɣaleɣ ara. Parce que ruḥeɣ ḥeḍreɣ le European Social Forum, c'est le Forum Social Européen. Donc, anmager, bac ad nelmed, anmager anmetti n Turuft. Mačči ad nelmed kan taqbaylit. Ihi aṭas i d-iruḥen akk si tmura, gad i yessnen akk f la nature, les écologistes, les Wannaṭ. D waki teḍra di Londres, la capitale. Teqqimeḍ 8 wagguren. Donc, d waki lliɣ naqa di Londres, en Angleterre, yuɣal mlaleɣ-d kra imeɣnasen, le SSP, le Scottish Socialist Party, c'est le Parti Socialiste Écossais. Nettemsefham yid-sen mliḥ, axaṭer hini daɣen bɣan ad awin timunent neɣ timanit-nsen di l'Écosse. Di l'Écosse. Nnan Ḥmimic, dans, gar-aneɣ tlata smanat, nesɛa la conférence nationale, ma ad nruḥ. Dɣa nnas ad nruḥ. Yuɣal imeddukal-nni-inu, Anne Morgan akked Andy, uɣalen ar l'Écosse, yuɣal nettemsawal. Nekk cfu truḥeḍ ara teqqimeḍ akka ɣur-neɣ cwiya di l'Écosse. Dɣa ruḥeɣ ar l'Écosse. Après ma ɛeddant tlata smanat, ḥeḍreɣ la conférence nationale-nsen. C'était incroyable. C'est-à-dire, d ayen yessefraḥen, heddren, ɣas akken nihni d tama tazelmaḍt, mais bɣan ad ferqen dayawsen, nihni d l'Angleterre. Voilà. L'église. Wagi kan gar waciwen. Voilà. Donc, yuɣal sin, asmi, Din i tlemdeḍ tiktiwin, axaṭer naqal teṣṣum dakken Ḥmimic Ayt Lmulud d ameɣnas n timunent n tmurt taqbaylit. Dinna i tebda tlemdeḍ tiktiwin-agi n timunent n iɣerfan, la souveraineté. Non, tura ak-d-iniɣ, nekkni taqsiṭ-agi n timunent uqbel ad d-iffeɣ le MAK. Axaṭer asmi tekker akken 2001, nexdem rassemblement, neddukel-d akk s Leqbayel, nruḥ-d même si Canada, s wayani, nejmeɛ zdat la Maison Blanche, asmi d-iruḥ Bouteflika, yeɛreḍ-it-id Bush. Nella din. Lliɣ din nekkini. Ɛni, tlata saɛet. Nella yakk din, mudda. Nella yakk dinna, voilà, 2001. Yuɣal après mi tɛedda, mi iɛedda unejmuɛ-nni, mi nmel dinna, nruḥ ar zdat l'ambassade n Lezzayer. Mazal kra n tteswirat, les photos, ara ngent tafat, ideg nesɛa yiwen n lkaɣeḍ yura Kabylia, voilà. autonome sooner or later. Ça veut dire la Kabylie tuɣal Donc, nniɣ-d tiktiwin-agi n timunent, akka i d-nniɣ, d'une façon générale, souveraineté, acku amecwar yebda-d si timunent neɣ l'autonomie. Ah, non. Timanit, timanit, l'autonomie. L'autonomie, iman, neɣ uqbel akk ad d-iffeɣ le MAK, nekkni tiktiwin-agi n timanit llant. La tettembiwil deg wallaɣ. La tettembiwil deg wallaɣ, lxaṭer neɛreḍ ayen akk umi nezmer. Ama d ikabaren, ideg ṭṭaqa-nsen Leqbayel, RCD/FFS ɛerḍen, mais ulac. Ulac ḥedd wa d-itban, ɣas kan qqaren-ak nekkni d ikabaren, akked di tmurt akk, netta d iɣelnawen, d iɣelnawen, netta ma d-taweḍ lweqt-nni n tbewwaḍin, ulac ḥedd. Ma mecṭaḥen illi waglan di Wehran, d kenwi Iqbayliyen yellan di Wehran, exactement. Yuɣal, yuɣal seg wass-n, asmi tekker, kma k-id-nniɣ, 2001, asmi ixedmen ayen ixedmen udabu azzayri di tmurt n Leqbayel, d ulac tuɣalin ar deffir. Yuɣal seg wass-n, c'est-à-dire 2001, 2002, 2003, iruḥ-d Ferḥat ar New York, nemlal dinna, nehḍer, tfehmeḍ? Dɣa seg wass-n, teffeɣ-d abrid-agi akked d le MAK. Am asmi yella timanit, am asmi yella timunent. Timunent, isnes. I twalam-d amecwar, donc, iruḥ ad taseqsi wis qala dagi, d amecwar asertan n Ḥmimic, maca d ayen igerrzen tura, tiririt ɣef useqsi-w, i d-nniɣ tura kan, amek i d-tusa, amek kan tusa-d di 96, waqila mi temmut kan Nabila, dɣa dinna twalaḍ belli ad teddu les assassinats politiques qwant, dinna tdécidiḍ ad terfdeḍ lqecc-ik ad truḥeḍ ɣer Marikan, akka? Lxaṭer tefra fell-awen, kini, ur d-tusi ara akked uqerruy yiwwas ad ǧǧeɣ tamurt. Lxaṭer uqbel ad ruḥeɣ ɣer Marikan, ruḥeɣ ɣer l'Italie, ruḥeɣ ɣer l'Espagne, ruḥeɣ ɣer Portugal, mais même des gens. L'Angleterre, 8 wayyuren i teqqimeḍ. Non, non, winna syagi ruḥeɣ. Ah, cufi. Wakken qqareɣ, di tmurt. Ya, voilà. 92 akked 94, tella, sɛiɣ kan ttawil i wakken ad qqimeɣ dinna, di tmurt, tamnaḍt, l'euro. Mais ur zmireɣ ara, xaṭer ttɛawaneɣ mliḥ axxam, xaṭer baba asmi yemmut, 18 n sna, lliɣ président n l'association culturelle n Ɛmar At Ḥemmuda, u yerna lliɣ secrétaire général du syndicat des postes et télécommunications. Di Tizi Uzzu. Donc, nekkini ṭṭfen le syndicat de 3400 travailleurs. Donc, ur zmireɣ ara kan ad ǧǧeɣ akk annect-agi lɣaci, ad dduɣ d yiman-iw. Tfehmeḍ? J'avais des responsabilités, qu'elles soient familiales, politiques. Donc, uɣaleɣ-d ar tmurt. Yuɣal, mi nɣan Ǧaḥnin, Nabila, mačči ḥala nettat, aṭas i nɣan, ẓer nɣan, neqqen, Saɛid Meqbel, Tarǧawet, mačči d yiwen, des journalistes, des artistes, et kullec. Wwten-ten Leqbayel, yeɛni. Yuɣal, imir-nni nniɣ-as dayen, nniɣ-as ilaq-iyi ad ruḥeɣ. Ruḥeɣ ar Tunes. Imir-nni l'ambassade yakk le consulat n Marikan, llan sekren-ten di Lezzayer. Pourquoi? Xaṭer yella rrebrab i kullec. Am Lkanada, ruḥ ar Tunes. Ruḥ ar Tunes, arḍa akken waqila sin imukan bac ad d-awiɣ lviza ulac. Yuɣal nɣed yiwen uqcic, nettmil akk s tama n Café de Paris, l'avenue Bourguiba di Tunes. Principal-nni. Imir xidden, mic nas d acu, nek, hna, nek wwiɣ-d lviza ar Marikan. Nekk imir-nni, nekkni iṣurdiyen ulac. Cfiɣ gganeɣ deg yiwen l'hôtel, qqaren-as l'hôtel du Soleil, di la Casbah, 2 dinars i la nuit. Yuɣal nɣed yiwen uqcic, la famille n Tizi Uzzu, netta n temdint, yeɛni gerrzen. Yeɛni, ṣaḥit takuzat, ssneɣ ara mliḥ. Isem-is Samir, iga gehlen as-aqli di l'hôtel du Soleil. Nekcem-d, ruḥ-d ɣur-neɣ. Netta d kra imeddukal-is, kra n axxam. Nniɣ-as wa Samir, ahna azekka ad ruḥeɣ ad demandiɣ lviza américain. Ini-k thebleḍ keččini? Ini-k tesɛiḍ 28 dinars i k-d-iqqimen. Ini-k lviza 24, ini-k teqqim 4 dinars. Nniɣ-as a xuya ad ɛerḍeɣ. Nekk ur sɛiɣ ni l'hébergement, ni le compte bancaire, rien du tout. Ad ẓren makini n Marikan. Ruḥ ad nexdem la chaîne, nella waqila waḥed 200 personnes, tili tmeṭṭut akka s tami, nettat n Ɛennaba. Tenna-k ad txedmeḍ, ad tebɣiḍ lviza n Marikan, nniɣ-as ih. Tenna-k yella wass n dinna, nniɣ-as non. Tesɛiḍ lkod, nniɣ-as non. Tenna-k ad tḍeggreḍ lweqt-ik dagi. Muqel kan. Tenna-k kini sɛiɣ mmi, sɛiɣ green card. D acu akka qrib d-ffɣeɣ si la chaîne-nni. Nniɣ-as kmala. Eh ben, nruḥ ufiɣ-d yiwen. Tsemma ad décourager ad txedmeḍ la chaîne. Wwḍeɣ ɣer winna, D'un certain âge, voilà, cfiɣ bɣiɣ ad ruḥeɣ ɣer Marikan, c'est un pays qui m'a toujours impressionné, bɣiɣ ad t-id-ẓreɣ, et puis ḥemmleɣ isefra, i kullec. Ini-k ma tesɛiḍ certificat d'hébergement, ur sɛiɣ ara. Ini-k ma lwesla, ssneɣ yiwen uqcic. Netta ssmana uqbel i d-ifka numéro-s Yusef Gerbaz, win aqcic-nni n Irǧan. Nniɣ-as, waqila han Ɛli di Marikan, nniɣ-as, fkiɣ-d numéro-s. Nniɣ-as i winna, nniɣ-as, ata sɛiɣ ameddakel-iw ixeddem di AT&T. C'est une grande compagnie. Compagnie télécom, télécom. Iwala-d akka, nniɣ-as, ẓriɣ, nniɣ-as, tuɣal-d f zzuǧ. Wow. Eh ben, sur 200 neɣ acḥal, d 12 yid-neɣ i d-newwi lviza. U yerna tameṭṭut-nni twali-d dinna, ccɣel, mačči tefreḥ imi d-tewwi lviza. Ccɣel ɣer d-iselḥan amek i d-tewwi lviza, ur sɛiɣ ni le compte bancaire, ni l'hébergement, rien du tout. D ameslay kan, amek i hedreɣ. D taqbaylit, d taqbaylit. Voilà, amek i d-tewwi. Yuɣal mi s-nniɣ akken uqcic n taddart-nneɣ, yeɛni, la famille-nneɣ, Samir, wwiɣ-d lviza yewhem. Ini-k amek nekkini, sɛiɣ le registre de commerce, sɛiɣ aya, compte bancaire, sɛiɣ les devises, mačči axemmem. Amek i d-tewwi. Il y a plusieurs facteurs, hein. Tella twenza, le destin, il a la façon de parler, il a le charisme, il a yak ccɣel-agi, tidet. Win i t-yesɛan yakk, yeɛni. Les valeurs kabyles i leɛben daɣen. Exactement. La sincérité tleɛɛeb. Oui. Tidet, ur d-rniɣ acemma. Nniɣ-as ur sɛiɣ ni le compte, ur sɛiɣ ni l'hébergement, mais d acu, d ṣṣeḥ, sɛiɣ, ssneɣ yiwen, han yezdeɣ di Boston, han numéro-ines, voilà, atan amek. Voilà. Akka, tura yewweḍ Ḥmimic, ttwalim akka deg leḥyaḍ-agi, aṭas ayen imu neqqar arrazen, s teglizit awards, neɣ s tefransist récompense, mačči d yiwen neɣ sin, awufan, Ḥmimic, ad yi-d-tesfehmeḍ d acu-ten yakk, yiwet, yiwet. Tura zemreɣ ad kkreɣ ɣer dahi, neɣ? Ewa, kker, kker. Superior Honor Award, Ḥmimic At Lmulud, in recognition of his consistently outstanding contributions, his tireless dedication, his sincere concern for the well-being of our students and devotion to the success of the section training mission. Tura, wagi wwiɣ-t-id xaṭer aseggas kamel xedmeɣ ccɣel consultant pédagogique. Donc, les diplômates i yeqqaren ɣur-neɣ, i yesɛan uguren, i wakken ad ḥfiḍen tameslayt. Donc, ttmiliɣ-ten. Seg wasmi bdun akken sɛan uguren, alma d asmi ad kfun. Alors, akka wigad ɛawneɣ, yuɣal wwḍen s anga i ssarmen, wwin-d ayen i sen-ilaqen, asmi xedmen le test. Donc, voilà. Wagi daɣen, Meritorious Honor Award for outstanding teamwork, professionalism and superior performance in the implementation of progress evaluation and assessment by observation in the French language program 2021. Wagi daɣen, asmi yella lehlak-nni, Covid, la pandémie, donc nxeddem ayen umi neqqar assessment by observation. Donc nxeddem l'évaluation par observation. Voilà. C'est-à-dire, xaṭer nxeddem-itt Zoom, sur Zoom. Voilà. En même temps, toujours, c'est un supervisor i yettekkin di le testing. Voilà. Vraiment. Ok. Donc, les tests-nni nxeddem akka-yi, akka i k-d-nniɣ, kif kif. Jamais, c'est-à-dire, fkiɣ un score mačči d win i ilaqen. Ok. Fehmeḍ? Voilà, donc c'est la performance di le testing. Wagi, for volunteering at the very last minute to lead the student-driven international immersion trip for adjusting and adapting the design framework and content of the program in country immersion Paris, France, January 23, February 7. Ok, ḥkiɣ-d fell-as mi k-nniɣ Paris, txedmeḍ. Non, xaṭer wagi, nekkini yuɣ-iyi lḥal déjà xedmeɣ snat les immersions ɣer la Martinique, yiwet ɣer Fransa. Donc, wagi, normalement, d arbaɛḍ nniḍen ay iruḥen. Yuɣal, ẓer acu yellan, ma d ahlak i yehlek ccix-nni. Nekk la dernière seconde, nniɣ-as ad nruḥ. Donc, dɣa nruḥ ar Fransa. Parce que les diplomates heggan-d iman-nsen, xaṭer snat ssmanat, ilaq ad d-afen arbaɛḍ imar-nni kan. Voilà. Donc, yumayen uqbel ad ruḥen ar Fransa, nekk nniɣ-as ad nruḥ. Voilà. C'était un défi. Xaṭer, comme ma txedmeḍ une immersion, il faut préparer, ad theggiḍ les leçons, ad theggiḍ les articles. Wagi, tura, tapyist i d-fkan, xaṭer wagi asmi sseɣreɣ un programme d ajdid, qqaren-as Alert. Wagi yettwaxdem i wigad ixeddmen la sécurité diplomatique. Wigad i yettɛassan di les ambassades, teddun avec les présidents et tout. Donc, sseɣreɣ-asen le programme-nni, c'était d'ailleurs, ttekkiɣ di le curriculum, c'est-à-dire ttekkiɣ deg wagad i d-iheggan akk d acu ilaq ad sen-nesɣer. Donc, comme c'était une réussite, donc fkan-iyi-d wagi. Le dollar. Wagi d tapyist le dollar, ulac aṭas n deg-sen. Waw. Ata, inek, the language coin given in recognition of excellence. Wow. C'est la pièce de langue qui est donnée juste pour l'excellence. Ok. Tagi, c'est une mentalité nord-américaine, ama di Kanada, ama ttaken tabɣest, yeɛni, yal axeddam, taxeddamt, neɣ am ixeddem di yal tineɣleft, di yal tuddsa i yellan di Marikan, di Kanada, ttḥemmilen akkaki ad fken tabɣest i ixeddamen, ittaken, ittanamen xal les promotions, u yettawi-d, annect-agi yettawi-d lḥeqq-is, d acu i yeǧǧan Marikan, c'est une grande puissance mondiale, parce que yal yiwen i yuklalen tabɣest ttaken-tt. Tura, d acu i aɣ-yawin s aḥric aneggaru, a Ḥmimic, amek i yettwali tura Ḥmimic timsal, ama di tmurt neɣ deg umaḍal s umata ar zdat, d acu-ten ahat? Akken tidet ara ɣas ma dagi bnadem ahan dagi igerrez, ixeddem, izdeɣ, acu-nneɣ han izga di tmurt. Lxaṭer liḥal ur teṣfa ara. Allaɣ-ik dima di tmurt. Allaɣ atan izga di tmurt, ulac ass-a iɛeddin, ur ttemkiḍ ara tamurt, arrac n tmurt, tiqcicin n tmurt, imawlan-nsen, neɣ agal-nsen, axaṭer ṛwan lḥif. Ad hedreɣ ɣef wagad-agi yellan di lḥebs, wwin-ten di lbaṭel, xedmen lbaṭel, ulac akk ayen i yezmer ad t-id-yernu bnadem, ad ak-inin kullec igerrez. Netta ulaḥ deg acu igerrzen. Fehmeḍ? Nekkini akken walaɣ, tiktiwin-iw ur beddlent ara, ḥemmleɣ, je suis un humaniste d'abord. Même sur le plan philosophique, je suis beaucoup plus existentialiste qu'autre chose, tu vois. D ameɣnas n talsa. N talsa, ttamneɣ, ḥemmleɣ imdanen, les êtres humains, voilà. Mais d acu, tikwal, imcumen ttawin-k s annar nniḍen. Di tmeddurt ad textareḍ abrid, xaṭer akken walaɣ ulac tifrat. Xerṣum nniɣ-as, xerṣum ma nessukkes-d tamurt taqbaylit si tuccar udabu-agi amesbaṭli, ama ahat ar zdat ad tuɣal akk tmanaḍt ad tgerrez. Tefriqt Ugafa s lekmal-is, ur akken walaɣ, ma d agla tamurt taqbaylit atta, imḍebbren-ines, arraw-is akk ad uɣalen ad kecmen, xaṭer acḥal n Leqbayel tura i yellan deg umaḍal. Deg umaḍal, ama di Marikan, ama di Kanada. U yerna d ixeddamen, kul yiwen yesɛa le domaine-ines, tfehmeḍ? Lukan azekka ad d-llint tewwura, tamurt-nneɣ, ad nesɛu ttawil, ad nesɛu le gouvernement-nneɣ, ad nuɣal akk ar tmurt, kul ad yawi tamusni-ines, tfehmeḍ? Ad twaliḍ, ad tuɣal d tajeǧǧigt. Xaṭer tura, ma d agla neqqim akka, ulac tifrat. Asirem ad yili, u yerna tura, aṭas i d-iheddren ɣef tmurt taqbaylit. Tfehmeḍ? Yuɣal isem-agi yelḥa deg umaḍal. Tura, même di lxedma, di xedma di lakul-agi n ddula n Marikan, tlata n tikkal, nekk, une collègue-inu taqbaylit, i nexdem timzikniyin di la bibliothèque n FSI. Donc, yakk agad i yeqqaren d inimaren, yakk d ccyax, walan, yerna d aɛqel d-afeɣ ttṣwirat-nni akken tt-id-ceyyeɣ, s drapeau amaziɣ, drapeau aqbayli. Nexdem-it, donc, même tura, agad ixeddmen yid-i, les collègues, ama le Sénégal, ama la Côte d'Ivoire, ama le Bénin, eh ben, yuɣal kul ṣṣbeḥ azul. Akka i yeɣran nḥu couloir akken inin azul. Fehmeḍ? Lxaṭer asmi wwḍeɣ ɣer dinna llant snat les collègues n tmurt Lezzayer, mi ṣafi ẓran akk, heddren akk s teqbaylit neɣ s tmaziɣt. Ben tura, yakk agad ixeddmen yid-i, les collègues, yakk ẓran. Fehmeḍ d acu d taqbaylit, tamaziɣt, u yerna mi nexdem timzikniyin-nni, les expositions, yakk lecyax wwin-d les étudiants-nsen, walan, neqqim dinna, ttpozen, ttseqqayen, d acu, amek, d acu taqbaylit, d acu tamaziɣt, kullec. Voilà. Donc, kul yiwen à son niveau, fehmeḍ, ayen umi nezmer nexdem-it, voilà. Ata, d waki i d Ḥmimic At Lmulud. Tura waki, ur nezmir ad neḥku kullec d amecwar-is kan, ama deg tsertit, ama amek i d-yusa deg Marikan, maca yesɛa udmawen nniḍen, yesɛa udem n umedyaz, yesɛa n tsekla, yettaru, ixeddem aẓawan daɣen, d acu akka ad nawi deg uḥric wis sin, tura ad s-nekfu tadwilt-agi kan, s wawal n taggara-ines, maca Mbeɛd ad nwali gar irrazen-agi i s-fkan, yettunefk-as yiwen n warraz ameqqran, anda i ixeddem di FSI, donc Foreign Service Institute. Mačči aṭas i t-iseɛɛun, anda i yella di l'institut-agi, maca d annect-nni ad nwali di tvidiyut-agi uqbel ad tt-id-nwali. Awal-ik n taggara. Tanemmirt, Racid, tanemmirt-nwen ɣef ccna-agi akk leqdic akka txeddmem. Kiki k-d-nniɣ, di ddunit mačči d timacinin i nella, xaṭer ma d agla kan ntett, neggan, nettḥewwis, ddunit ur tesɛi ara, ddunit mačči d aɛebbuḍ kan. Mačči d aɛebbuḍ kan. Kan amennuɣ ɣef izerfan n umdan s umata, yakk d izerfan, yakk d umennuɣ ɣef tmurt taqbaylit. Nekk ɣur-i snat tɣawsiwin i ɣur cuddeɣ mliḥ, mliḥ. Tfehmeḍ? Ula d la poésie xeddmeɣ, isefra i xeddmeɣ, c'est beaucoup plus de la poésie engagée. Tfehmeḍ? D isefra imḥaddan. Llan wayen nniḍen, mačči kan imḥaddan, tella tayri, tella ɣef warrac yeṛwan lḥif di ddunit, les causes justes en général. Aṭas isental, fi tmedyazt. Aṭas isental. D acu akka ad nwali akka tikkelt nniḍen deg uḥric d-itteddun, ad nawi kra imedyaten n tmedyazt n Ḥmimic At Lmulud, tura ad ken-ǧǧeɣ deg tvidiyut-agi, tuddsa-agi neɣ asuddes, l'Institut de Service des Affaires Étrangères, i yellan yettabaɛen ɣer tneɣleft n, imi neqqar dagi, agezdu n uwanek, neɣ ministère des Affaires Étrangères, akken i t-teqqarem di Fransa. D acu akka ad twalim, slet-as-d imeslayen, akken ad twalim belli Ḥmimic yettawi taqbaylit-is, u yettarra-tt tettwassen ar leǧnas, ladɣa tamurt-agi tameqqrant n Marikan. Walit-tt-id, is ad nemlil d uḥric nniḍen n udem aseklan akked tmedyazt n Ḥmimic, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit. To start, just want to say thank you very much for all your support, my colleagues, my supervisors, training specialists, and all the FSI staff. So the thing, I think beside family, like my beautiful wife here, Linda, I think beside her and my family, one of the best things is to work and to teach. Because I think one of the best things that can happen for a human being is to love their job. Because for me, believe me or not, sometimes I forget that I get paid. Just because, you know, it makes me happy to be here, to be with my colleagues, with my students, to the point, I think maybe we don't use family, but for me it's family. My students, you know, become like part of me, myself. To the point I share with them my poetry, and some of my poetry is not easy because there is no punctuation. So when they are able to read and to put punctuation themselves, say, "Okay, they got the language." So it's one of the ways that I use my writing in class. What else? So that's all. So again, thank you all very much for your help, your support, and for the friendship. And so this award or this recognition, I want to share it with all my colleagues. This is not mine, just to me. It's with. I wish I can share even like the small amount of money I get. But I don't know if I can divide it by more than 800 teachers, but I will try. Thank you very much.